Boarding nggak? Boarding ayo boarding. Mau naik pesawat? Itu hitung ada berapa sa? Du? Dia udah bisa Berapa? Inilah Oh, itu pesawatnya jam berapa, Mbak? Tanya pesawatnya jam berapa aku? Aku duduk di mana? Tanya. Halo? Ngomong apa, Fania? Oh. Tiketnya jatuh nanti Boarding deh. ya? Boarding ya? Boarding mau naik pesawat? Oh, kok tiketnya dijatuhin? Kenapa dijatuhin? Mau boarding? Ah, iya, aku mau boarding, Mbak. Aku Mau duduk di boarding? mana? Tanya Fania. Jam berapa pesawatnya yuk? Pesawatnya mana, Dek? Pesawatnya yang kecil. Pesawatnya pakai pesawat yang kecil pesawatnya. Hitung ayo hitung berapa ini? Lihat anak itu ya. Siapa yang baru bangun tidur langsung makan Koko Crunch? Siapa yang mau ke Bali lagi? Habis ke Bali kemana? Ke dapur mama ya? Iya. Wah, asik makannya. Kok duduknya kebuka gitu? Ada siapa? Ada siapa? Kak Ica mana? Oh, Tania makan ya. Nanti minum ya tunggu mama ini dulu ya. Tania mau kemana? Oh iya, minta lagi mama. Seneng ya Koko Crunch ya? Mau sama susu nggak? Oh mama makasih. Mamanya disuapin ya. Cantiknya, baiknya.